guarda che f*****o mamma ma che dici? eh ma... io di certo non lo pretendo non è che... non è che... ma scuola, scuola, stai tu scoperto stai tu scoperto ma scuola aiuto la donato con l'SG eh ma mi piacessi però non è una cosa che... no dimmi quando ti arrivo no? che io subito arrivo da me ma che... che metodo cosa ha fatto? però a me non... non ti devo allora mica si chiama Carolina che si mette tutto quanto... che su cavolo che mi ha una porta dai dai che schifo che la filmano eh... no no che schifo a me mi fai schifo ok dici te l'ho scata questa Carolina e allora ma chi è Carolina vai a scuola no che cosa ha fatto? ma è che tu sta di perro eh sta di perro ti è andato che stanno eh è vero si Geni quello è tanto ho preso io e Cicchino poi tu è morto lì e schifo io ma mi fai schifo io li ho preso grazie a tutti è schifo no che schifo a me è andato a assi sguarda ah si vero se io Cicchino eeeh... allora si sparate insieme ho capito ho preso io ma mi fai schifo boff alexa ma perchè andresa le fada mia mamma mia gli disporchi in merda a mio fai.. ma quello è la qui c'è diretti qua c'è qua non muovi un go e aria che dici che dici guarda che è più pulito la che è in coppia eh ma che schifo i fili sono più fischiati i fili sono più fischiati una cosa si è piccato pesce e una cosa si è loccata davide scoperto scoperto avvertite però ragazzi ho detto a chi hai scoperto pass qua scoperto buco russo scoperto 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 nonostante dai dai grazie ah è vero il video porn che ti guida adesso eh no che è meglio eh classic shot out madonna l'ho dato come si fa? poco russo poco russo poco russo cassa aspetta che vado soga che c'è che c'è che c'è che c'è che c'è cos'è meglio di te io li chiede io li chiede io li chiede io li chiede Alessandro non lo raggiungono mai Al centro uno a Tanquerado, poi sopra uno a Tanquerado No, Alessandro No, è impossibile, capisci? Perché appandai un'altra che sta parrabata Nessuno Nessuno Niente Come tu quando fai tutti i codi, un cazzo Prada, tu si, le faccio, dai mettaci lo buio, non ho forse Eh, di una settimana vai sopra e prova a vedersi che faccio qualcuno No, non so Sì, le faccio spessi Eh, te il cazzo Eh, sono Sì, le faccio spessi, le faccio, le faccio Le faccio spessi Ancora Eh, sto spettando a centro Centro Centro, buco rosso Oh, buco rosso, buco rosso Oh, buco rosso Oh, buco rosso Oh, buco rosso È sceso, è sceso È sceso, sono l'occhio Ma non muore, là Eh, ma sfonda questo Eh, buco rosso Sì, dove sei, non lo vivi Ma basta, qua ti fa, eh, è di mani, per forza Eh, ma in fondo no, eh, secondo me è... Eccolo, eccolo L'ho detto io, basta, arriva L'ho visto all'ultimo in due Oh, cullessi è gigato, cazzo, va Buonan da HP Un po' di giro, un po' di giro Un po' di giro, un po' di giro Io so Ci sono Ci sono Ma vai, tu andiamo andando sopra, tu andiamo andando sopra Oh, sta sopra, sta già sopra Eh, una rasha al divano Una al divano, ragazzi No, brah, no Impossibile Uno, uno divano Eh, fra, io so, dici il container Uno divano in rush, ragazzi Quando hai scoperto? Guarda, ma non ci credo Scoperto rush, scoperto rush, c'è, rush un'altra Eh, va bene, ok Dona tutto, dona tutto Sotto, sotto Un po' di giro Un po' di giro Un po' di giro Dove Eh, stavo buco russo Soprata loro buco russo stavo Eh, uno larato, stavo a base loro Stavo due tre colpi di C36 Eh, spalle esterni, spalle esterni Spalle esterni Oh, oh Un po' di giro Un po' di giro Un po' di giro Un po' di giro oh no no noooo tu vuoi dai? l'ho stagliato dietro al posto della pino bella io, è stato uno tipo calesco di una classe vaffanculo va un altro condotto un altro condotto non è il classico eh, centro aspettate, fra, aspettate, muovendo divani centro, centro, centro siamo a 1 minuto e 31, però non riusciamo a mandare eh, così vini, ragà, così vini e siamo 15 a 17, ne so ecco, di mani, fra, sta di mani si, di mani, di mani si, di mani si killa tutti e due, è dru, ragà vai, vai, vai ma io stacco, ci intiamo domani no, vai, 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 vai no, vai, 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 vai